Welcome to JM Learning Academy, English spoken, 30 vocabulary and 30 sentences. Topic 9, Name of birds, पक्षियों के नाम. Part 1, P-A-R-R-O-T, parrot. Parrot means तोता. P-I-G-E-O-N, pigeon. Pigeon means कबूतर. P-E-A-C-O-C-K, peacock. Peacock means मोर. W-H-I-T-E-P-E-A-C-O-C-K, white peacock. White peacock means सफेद मोर. C-R-O-W, crow. Crow means कौवा. C-U-C-K-O-O, cuckoo. Cuckoo means कोयल या सारंग. M-Y-A-N-A, मैना. मैना means मैना. H-E-N, hen. Hen means मुर्गी. C-O-C-K, cock. Cock means मुर्गा. D-U-C-K, duck. Duck means बत्तख. S-W-A-N, swan. Swan means हंस. F-A-L-C-O-N, falcon. Falcon means बाज. K-I-T-E, kite. Kite means चील. O-S-T-R-I-C-H, ostrich. Ostrich means शुतुरमुर्ग. K-I-N-G-F-I-S-H-E-R, kingfisher. Kingfisher means रामचिड़ैया. W-O-O-D-P-E-C-K-E-R, woodpecker. Woodpecker means कठफोड़वा. H-U-M-M-I-N-G-B-I-R, deer. Hummingbird. Hummingbird means गुंजन पक्षी. E-A-G-L-E, eagle. Eagle means गरुड़. S-P-A-R-R-O-W, sparrow. Sparrow means गौरैया. B-A-T, bat. Bat means चमगादड़. O-W-L, owl. Owl means उल्लू. P-A-R-T-R-I-D-G-E, partridge. Partridge means तीतर या बटेर. V-U-L-T-U-R-E, vulture. Vulture means गेंद. N-I-G-H-T-I-N-G-A-L-E, nightingale. Nightingale means bulbul. I-N-D-I-A-N-R-O-L-L-E-R-B-I-R-D, Indian roller bird. Indian roller bird means नीलकंठ. C-R-O-W-P-H-E-A-S-A-N-T, crow pheasant. Crow pheasant means भारद्वाज पक्षी या महोक. मेरे पास एक तोता है. I have a parrot. तुम्हारे पास एक कबूतर है. You have a pigeon. उसके पास एक मुर्गी है. He has a hen. तुम्हारे पास एक मुर्गा है. You have a cock. रामू के पास एक बत्तख है. रामू has a duck. रतन के पास एक हंस है. रतन has a swan. कौवा काँव काँव करता है. The crow cows. कोयल कूकती है. The cuckoo cooes. मोर बहुत खूबसूरत है. The peacock is very beautiful. सफ़ेद मोर सबसे खूबसूरत है. The white peacock is the most beautiful. यह मैना है. This is मैना. वह कठफोड़वा है. That is woodpecker. यह एक चील है. This is a kite. वह एक बाज है. That is a falcon. ये गुंजन पक्षी है. This is hummingbird. वह भारद्वाज पक्षी है. That is crow pheasant. यह एक चमगादड़ है. This is a bat. वह एक उल्लू है. That is an owl. ये तीतर है. This is partridge. वह गरुड़ है. That is eagle. यह एक शुतुरमुर्ग है. This is an ostrich. वह एक गिद्ध है. That is a vulture. ये बुलबुल है. This is nightingale. वह गौरैया है. That is sparrow. यह एक रामचिड़ैया है. This is a kingfisher. वह एक नीलकंठ है. That is an Indian roller bird. Thanks for watching. An upcoming video, Names of Birds, Part 2. यदि आप अंग्रेजी सीख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें. If you are learning English then, like the video, subscribe to the channel and share with your friends.